Betani munali chisangalalo chachikulu. Koma si aliyense amene adamva za uthenga wabwinowu. Ndifunse nawo, kodi chikuchitika ndi chani? Ee, simunamve? Nasi wathu watisiya. Oo, ndiye chifukwa chani anthu akusangalala ndiye? Chifukwa wauka kwa akufa. Zosatheka. Zingakhale zodabwitsatu zimenezo. Chimodzimodzi kundiuza ine kuti bulu wanga wayankhula. Kodi munthuyu ndi ndani? Si munthu wambatu ameneyi. Dzina lake ndi Yesu. Ndipo Yesu ameneyi ndi mwana wa Mulungu. Si vuto lanu koma posalikhulupirira ife. Nafe tinakaganiza chimodzimodzi chikhala kuti sitinayikire mboni pa zintchito zake zozizwitsa. Pepani, ndikuwuzeni dzina langa, ndine Petulo. Ine ndine mnzake wa Petulo, ndipo dzina langa ndi Andulo. Ndinadziwana naye Yesu kudzera mwa mnzanga Andulo, ndipo nditakumana naye koyamba ndinamukonda. Petulo adawuza mlendoyo kuti patatha masiku angapo atakumana ndi Yesu, adayitanidwa ku ukwati, ndipo mayi a Yesu, Mariya, adaliko. Phwando la ukwati lili mkati, mkwati adaona kuti vinyo watsala wapang'ono, ndipo zimenezi zikadachititsa kuti phwando lilithe. Alibe vinyo, chilipo chomwe mungachite kuti mulithandize. Koma si nthawi yoti anthu adziwe kuti ndine ndani. Chabwino. Mupange chilichonse chomwe akuwuzeni kuti muchite. Pitani mukathire madzi mu migolo 6. Kenako agayireni madzi alendo onse. Zodabwitsa. Uyu ndi vinyo koma kwambiri amene sinamaweko. Ndipo mkwatiyo sadadziwe kuti vinyo adachokera kuti. Andulo ndi Petulo adadziwa icho chidachitika. Chinali chozizwitsa cha Yesu choyamba. Moti simukuona kuti lithe kukhala bodza limenelo? Ayi, silinali bodza ayi. Tazionatu ndi maso athu ife. Ngati nthawi yomwe tinapita kokawedza nsomba ija. Petulo adalongosola momwe Yesu adaphunzitsira anthu za ufumu wakumwamba. Zikomo zikomo, chonde osakankha kumbuyoko. Ndingabwere nawo? Tiyeni. Tiyeni tipite ku nyanja. Yesu adayankhula ndi chikhamu cha anthu mphepete mwa nyanja nati, Petulo, tiyeni tiwokere kwakuya tiwedze nsomba. Komatu Yesu, taswera usiku wonse tisanawedzeko kanthu. Mwinadi zinali choncho. Koma panopa ikani khoka lanu mu nyanja ndipo tigwire nsomba. Poti mwatero Yesu, ife tichita. Yesu, khoka lathu latsala pang'ono kuchoka. Mmene zililimu tikuyenera tipeze bwato lina. Izi ndi zosangalatsa bwanji. Zoona tagwira nsomba mpaka kufuna kutitimira. Petulo, Andileya, ndi nthawi yoti musiye kuwedza. Chani? Bwerani kwa ine ndipo ndikuphunzitseni momwe mungakhalire asodzi a anthu. Andileya ndi Petulo adasiya ntchito ya usodzi, namutsalira Yesu kuti aphunzire zambiri kwa iye. Ndipo adakumana ndi Yohane ndi Yakobo omwe adamutsatiranso Yesu. Adakhala omutsatira ake a Yesu nakhalanso azinzake. Adayenda naye kuna kulikonse komwe iye ankaphunzitsa. Tinali oyamba kumutsata Yesu ife. Tinali ophunzira ake. Ndipo uyu ndi Yohane komanso uyu ndi Yakobo. Kuteroko chodabwitsa china chinali kudzazitsa bwato ndi nsomba. Zona. Kayatu, mwina Yesu anali ndi chidwi cha usodzi. Inenso za usodzi izi ndimayesetsa. Chimenechi chinali chiyambi chake. Panalinso zozizwitsa zambiri zomwe zinatsatira. Ndipo uyu ndi Filipo ndi Thomasi. Panali nthawi imene Yesu ankaphunzitsa mu nyumba ya mnzake. Filipo adakamba za nyumba yomwe idadzaza ndi chikhamu cha anthu omwe adabwera kudzamva za Yesu. Mwina ifewo sitifika pafupi kwa iyeyu kuti athe kuthandiza mzathu amene ali mkudwalayo. Mwina palinso njira ina yoti tingafikire mkati mwa nyumbayi. Tsopano kumbukirani kuti ndi chikhulupiriro chilichonse ndi chotheka. Kodi akupanga chani? Pitanuko, ndikuti pitanuko, mukundimva kodi? Dikirani, kodi inuyo simukuona kuti anthuwa avutika kutenga munthu odwalayo m'nyumba? Ndiye mukuti chichitike ndi chani? Zinthu zonse wakhala ukuchita m'moyo wako ndakukhululukira. Chani? Yesu sangakhululukire munthu uyu. Aliyense akudziwa kuti ndi Mulungu yekha amene angakhululukire munthu amene alochita zoyipa. Ndikanena kuti ndakukhululukira machimo ako, palibe njira ina yoti ndingaperekere umboni. Zoona, zoonadi. Koma muona mphamvu zanga ndikachititsa munthuyo. Nthawi yakwana kuti udzuke nuyende. Ulemelero kwa Mulungu. Uyudi ndi mwana wa Mulungu. Koma ngati Yesu Khristu akhoza kuchiza munthu wodwala, nzoonadi kuti iyeyu akhoza kukhululukiradi machimo. Taonani, Yesu wandichiritsa. Ndipo mzibamboyu ndi azinzake anayi adakuwa ndi chimwemwe ndi chisangalalo. Chikukhala ngati chozizwitsa, koma mwina munthu osamadwala nkomwe amangomunamiza Yesu. Kodi ichi ndi chani? Alipo munthu amene sakukhulupirira zozizwitsa za Yesu? Akuona ngati nzabodza eti. Komatu mphindi yapitayi munanena kuti ndife asodzi abwino. Ndinagwirako chinsomba chachikulu kwambiri. Koma munayamba mwakhazikitsa bata ndi mphepo iyi. Palibe angapange zimenezo. Panali nthawi ina imene tonse tinkawolokera tsidya lina la nyanja. Ndatopa ndipo ndikufuna kupita. Yesu! Timinatu ndi namondwe. Gwirani chingwecho ndi kuchikoka. Kukhala bata. Koma mwaona zimene zachitika? Petulo, nchifukwa chiyani ulibe chikhulupiriro? Palibe chifukwa chokhalira ndi mantha uli ndine. Ndi chozizwitsa, ngakhale mphepo ndi madzi zimvera iye. Ndisowa chonena. Sindikumvetsetsa. Ndikadazionera ndekha. Inde ndaona zozizwitsa. Inde ndazoonadi ndi maso anga. Ndimamuona mnzanga Yesu akusandutsa madzi kukhala mvinyo. Kuona ndikukhulupirira, ndipo ndinakhulupirira izo ndidaona. Nkotheka kukhulupirira zomwe ndidaona kuposera zimene ndangomva. Amadzadzitsa makoka asodzi. Amasintha madzi kukhala mvinyo. Amadyetsa anjala, kuchiza odwala komanso akhungu. Ndikamva zonsezi ndimaukitsidwa. Mukudziwa mu mtima mwanu kuti ndizoona. Inde, nkanakonda nkadazionera ndekha. Ukufunika chikhulupiriro kuti ukhulupirire. Zoona? Ndi chimene Mulungu amatipatsa. Nkotheka bwanji? Ukhoza kumuwuza kuti, Mulungu, ndipatseni chikhulupiriro. Ndipatseni chikhulupiriro Mulungu. Ndikhoza kunena kuti zozizwitsa zimachitikadi. Nditha kuchotsa kusakhulupirira kwanga chikhala ndidakaona ndi maso anga. Nthawi zina m'bale wanga uzitha kukhala ndi chikhulupiriro. Kodi ndingadziwe bwanji kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu? Tiye tiyambe ndi zomwe ukudziwa. Ndikudziwa kuti kudali munthu wina ku Israeli, ndipo dzina lake lidali Yesu. Tonse tikhoza kukhulupirira zimenezo. Yesu adachita zozizwitsa zambiri. Ndikufuna kukhulupirira zimenezo. Tiye tibwerezenso pemphero lija. Ambuye chonde mutipatse mtima okhulupirira ngakhale tisanaone. Khulupirirani amene anaonawo. Ndikhulupirire zomwe munaona. Alipo ambiri mwa inu amene adamuona Yesu. Alipo mwa inu amene adaona Yesu. Alipo ena apo. Kodi ukutha kuwaona? Ndikutha kuwaona. Khulupirira. Ndikhulupirira. Ndiye mboni zako. Ndakhulupirira muzozizwa. Ndipo kuti Yesu ndiye mwana wa Mulungu. Inde, Yesu ndi mwana wa Mulungu. Ophunzira Yesu adakambanso za tsiku limene Yesu adayimitsidwa ndi azibambo awiri akhungu. Chonde chonde, Yesu, ndichiritseni. Kodi ukukhulupirira kuti ndikhoza kukupangitsa kuti uonenso? Inde, tinamva zonse za inu. Ndinudi mwana wa Mulungu. Tikudziwa titha kuyambanso kuona. Chimene wakhulupiriracho chichitika. Pitirizani kukhulupirira. Poyamba timangoona di mdima. Pano tikuona kuwala kwa dziko. Zinali zodabwitsatu zimenezi. Chonde tapitirizani. Anthu ambiri adakhala ndi njala yofuna kudziwa zambiri za Yesu Khristu, ophunzira ake akamakamba za iye. Monga za tsiku lija lomwe adapita ku Galileya nadyetsa mphambu 5 za anthu. Linali tsiku la chisangalalo ndipo lidali phwando losayiwalika. Kodi sitingawalole anthu akuti apite m'makwawo kuti akadye? Koma Petulo, pali zambiri ndifuna ndikambe. Filipo, kodi kulipo komwe tingagule chakudya? Zitha kutitengera miyezi 8 kuti tigwire ntchito ndi kutipatsa malipiro oti tigulire chakudya cha anthu ochuluka chonchi. Yesu, ndapeza mnyamata uyu ali ndi mikate 4 ndi nsomba 2. Ndipo mnyamatayo adapereka chakudya chake ndi mtima wake wonse. Atadalitsa chakudyacho, Yesu adachipereka kwa ophunzira ake nachigawa, ndipo chakudya chidakwanira mabasiketi onse. Ndipo adapitiriza kuzazitsa mabasiketiwo. Anthu onse atadya adatolera zotsala zonse nazazitsa mabasiketi. Yesu adachita chozizwitsa chimenechi ndipo tsiku linali lisanathe. Litatha phwando la madyererowo, Yesu adawatumiza ophunzira ake kutsidya lina la nyanja. Taonani apo. Kodi ichi ndi chani? Mzukwa! Musakhale ndi mantha, ndikubwera kudzakuthandizani. Kodi Yesu, nkotheka kuti ndikutsateni? Bwera patsogolo Petulo. Komatu sindingathe kuyenda pamadzi. Ndithandizeni Yesu, ndithandizeni. Chifukwa chiyani koma ndikayikira Petulo? Zoonadi ndithu ndinu mwana wa Mulungu. Petulo, unamira chifukwa chani? Chifukwa nthawi imeneyoyo ndinali nditataya chikhulupiriro changa. Sindinamukhulupirire Yesu mchoonadi. Sindinakhulupirire zimene iye angachite, koma iye anandisonyeza. Ayi ndithu, kuti zosangalatsa chonchi zichitike, Yesu akungoyenera kukhala mwana wa Mulungu basi. Koma sitinakuuze mwachimodzi cha chozizwitsa chachikulu. Yakobo adakambanso za nthawi imene Yesu adamva za imfa ya mnzake Lazaro. Lazaro wamwalira. 134 Zomvetsa chisoni. Pepani Yesu. Musadandaule anzanga, munthuyo wamwalira, koma ndi zontheka kumpatsanso moyo. Mukukhulupirira izi? Mundikhulupirire. Adapeza mchemwali wa Lazaro akudikira panja pa manda a Lazaro. Yesu, Lazaro sakadafa chikhalidwe munalipo. Marita, aliyense okhulupirira mwa ine adzakhala ndi moyo olo atafa. Ukukhulupirira izi? Inde, chifukwa ndikukhulupirira kuti ndinu mwana wa Mulungu. Ndipo chotsani chimwala. Atate, mu nthawi ino lolani aliyense aone kuti ndinu mudandituma kuti ndidzapereke moyo. Lazaro, tuluka. Yesu akungoyenera kukhala mwana wa Mulungu. Petulo adakambanso za chozizwitsa choposa zozizwitsa zonse chimene chidachitika patatha masiku 3 Yesu atamwalira. Lidali la Mulungu limene Yohane ndi Petulo adapita kumanda a Yesu. Iwo sadampeze iye, adali atauka. Yesu adawayendera ophunzira ake, iwo adamuona koyamba akuyenda pamadzi. Apa ndiye tikufunika chipange chani? Koma tikhale asodzi kachikena. Ndi chani china tingachite? Nyanja yathu mulibe nsombazo. Inde, tawedza nsomba usiku wonse koma sitinagwireko kanthu. Moni! Mwagwirako nsomba? Ayi ndithu, olo imodzi. Yes, Samson. Ponyani makhoka anu kumbali ya boti. Hey, taonani ndi Yesu. Tiye tifulumire kupita kuntunda. Tsogola, sinditha kudikirayi. Wadzuka bwanji Petulo? Itana azinzako tidye kadzutsa. Nkhani ndiyoti Yesu wakhala nafe kwa masiku 40. Akukamba za ufumu wakumwamba. Zosangalatsa bwanji ndikulakalaka nnaka. Pita, taona. Ndasangalala pakuona. Ndikukupatsa madalitso anga. Ndipo nthawi ino ndiyoti ndibwerere kwa Atate anga. Kuyambira lero, munke ku dziko lapansi, ndipo mufalitse uthenga wa ine kwa mitundu yonse. Ndipo mukumbukire kuti ndidzakhala ndinu kudzera kwa Mzimu Woyera. M'bale wanga, tikufuna tinyamuke tsopano. Ine ndi azanga ena tipita ku Yerusalemu kukayambapo ntchito ina ndi miyoyo yathu yodziwitsa ena za Yesu Khristu monga linakudziwitsira iweyo. Kumbukira zonse linakuwuza lero ndipo ukhulupirire muzozizwa za Ambuye Yesu. Ndakhulupirira. Ndakhulupirira. Ndakhulupirira.